Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн кэпсэтиэхтээх киһибин аан бастаан суруйааччы быһыытынан билиһиннэрэрим дуу, эмчит быһыытынан кинини ордук суолталыырым дуу диэн кыратык мунаара сырыттым. Ол гынан баран наукаҕа 120 ыстатыйалаах, икки монографиялаах медицинскэй наука доктора Валериан Парфеньевич Николаевы чэ наукатын туһунан инники тутан билиһиннэрэр эбиппин диэн түмүккэ кэллим. Эн ити элбэх ыстатыйаларыҥ, үлэҥ үксэ оттон медицина биһиэхэ хайдыытын, медицина историятын кытта хитимнээх буоллаа дии. Бастаан ычча 976 сыллаахха медицинскэй факультеты бүтэрэн быраас дипломун ылан баран Покровскайга тахсан үлэлээбиппит кэргэмминээн. Ол онтон үс хас сыл үлэлээн баран клиническай ординатураҕа барбытым. Салгыы аспирантураҕа, ити Москва куоракка этэ. Бастаан фтизиатр этим. Ол аата били сэллик эмтиир. Янитка үлэлээбитим кэлэн. Ол онтон дьэ наукаҕа ыкса киирэн фтизиатрияҕа статьяларбын суруйан, конференцияларга кыттаан барбытым. Онон хайдах эрэ Бу билигин манна эйигин кытта бу наука медицина историятын кэпсэтэ олоруох таттаҕа дуу, ол онно историяны хайдара эргиир этим. 2001 сыллаахха манна бастакы президент Михаил Ильич Николаев көҕүлээһининэн научнай центр тэриллибитэ. Туох Сибиирдээҕи медицина наукатын Сибиирдээҕи салаатын кытта кыттыгас. Ол онно үлэҕэ киирбитим. Онон үлэҕэ киирэн баран хайдах эрэ били хараҕын кэҥээн, ыырыҥ эмиэ кэҥээн барбыт курдук буолбута. Инньэ аны докторскай диссертация туһунан анаалар киирбиттэр. Ол онно ити эппитим курдук хомуйбут история хомуйбут материалларым төһүү күүс буолтара. Бастакы монографиябын онно хоруйбутум, ол дьамын 2005 сыллаах этэ. Туох диэн ааттаах буолла? Туох диэн этэ? Бу Ленскэй кыраайга, Саха сиригэр Ленскэй кыраайга доруобуйа харыстабылын хайдыытын суоллары истэрэ диэн. Аны били Саха сирин Саха сиригэр ити иин учча сирини холбоохпутуттан ыла доруобуйа харыстабылын историята хайда хайдыбыта. Та ол сразу хайдан барбатаҕа биллэн турар. Холобур тыһыынча 632 сыллаахтан тыһыынча 805 сыллаахтан хайдан барбыта. Ол онно били бастакы Александр Первый ыраахтааҕы бастакы укааһа таххыбыта. Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын хитимин тэрийиэххэ диэн. Үөрэтэн көрдөххө, уһаҕаттан олохтоох нэһилиэнньэ биһиги өбүгэлэрбит бу судаарыстыбаннай медицинаны олох ис сүрэхтэриттэн ылыммыттар эбит. Төһө да били ойууннарыгар, отоһуттарыгар эмтэммиттэрин иһин бу бастакы балыыһалар тэриллибиттэрин үөрэ-көтө көрсүбүттэр. Уонна оччотооҕу Крымчик кэмҥэ үбүнэн-аһынан көмөлөһөллөр эбит. Балыыһаларын үксүн бэйэлэрэ ити хоту өттүгэр балыыһаларын бэйэлэрэ тутан олорбут. Балыыһаҕа, аха. Үбүлээн, дьиэтин уотун тэрийэн. Тыһыынчаҕа 197 сыллаахха хас сыл буоламаан, чабалачча сыл буолан баран эмиэ укаас таххар. Улахан укаас. Бу Сибиир геналлаах уонна ордук биһиэхэ. Тыа сирин медицинатын хайыннарыы чыбыаччатта ханньа диэн. Ол укаас быһыытынан дьэ Саха сиригэр уонна ити Сибиир уобаластарыгар участоктарга, ол эбэтэр ити нэһилиэктэргэ балыыһалары тэрийии туһунан укаастахха. Ол укаас Саха сиригэр улахан көмөлөөх буолбута. Тоҕо диэтэххэ, били уокурук киинигэр балыыһа баар эрэ баар эбит буоллаҕына, ити укаас туолуутугар участоктарга, нэһилиэктэргэ баар буолар балыыһалар. Уонна участковай балыыһа тутуллар, биэс эмиэ куойкалаах медицинскэй пууннар тэриллэллэр. Ол онно буоллаҕына, биллэн турар, оттон халалта эмиэ улахан оонньуур, биллэн турар, туох уобалас губернатора итаҕана Иван Иванович Крафт кини аһара улахан үүннэ олусчу көмөлөөх. Аны туран итаҕана билиҥҥи министерство оннугар министр оннугар Саха уобалаһын медицинаҕа кылаабынай инспектора диэн дуоһунас баар. Ол министр курдук, билиҥҥи министр курдук ол, ол тугун дуоһуна үлэтин оҥорор. Ол онно эмиэ улахан өҥөлөөх Вонгродскай диэн үлэлиир. Даҕаны биллэн турар олох ыарахан ас-таҥас тиийбэт, ордук хоту өттүгэр хоту сирбитигэр Ыһыл аайы кэриэтэ ыһылы көтүппэккэ дьон аччыктыыр эбит, астара тиийбэккэ. Булт, алт, балык быстар эбит. Мэлдьи баар буолбат. Мэлдьи баар буолбат. Центртан көмө баарын баар эбит эрээри эмиэ тиийбэт эбит. Инньэ буоллаҕына ол оннук ыарыы элбэх. Киин да оройуоннарга ити аҕа түөлбэлээн олорор Бүлүү өттүгэр даҕаны ыарыы үтүө элбэх. Ордук отто ити хаҕана сэллик элбэх. Сэллик ыарыыта саханы иһиэбит ыарыы ити сэллик. Билигин даҕаны намтаата эрээри билигин даҕаны бу үбү бүрүсүөҕэ сэллигэ эмиэ ханныбыт өрүһүгэн киирдибит диэххэ сөп. Холобур сүгэһэрэ чэпчээтэ биллэн турар. Урукку курдук буолбатах. Онон иһин биир нэһилиэнньэ ыалдьар. Уонна трахома. Трахома аһар элбэх эбит. Уонна ол тымныйан ыалдьыы Оҕо өлүүтэ эҥин элбэх. Сөпкө таҕан оҕо өлүүтэ аһар элбэх. Оҕо уонна дьахтар өлүүтэ. Мин ханна эрэ аахпытым дуу хайдах дуу бу олохтоох омуктар сахалар тиистэрэҥин наһаа үчүгэй эбит диэн туох баар этэ дии ол кэмҥэ. Ити сөпкө таҕа. Ити аҕана тиистэрин туруга олоҕо үчүгэй онно хуумматтар тарааматтар да буоллар. Чинчийии бөҕөбүт тиис уната биллэн турар бөҕө Оннук ол условияҕа акалар тиистэрэ олох кырдьахтарыгар диэри билиҥҥи курдук Кэчигирээн олорор. Биирдэ түспүт да тии суоҕа. Ити холобур итини аһардыбыт дии. Тыычаҕа 197 сыллаах участоктары тэрийбиттэрэ диэн. Ол кэмҥэ улахан чинчиилэри ыыппыттар эбит эмиэ. Куораттан тахсаннар биригээдэлэр. Аны туран крафт тэрийиитинэн эмиэ Хоҕурууттан, Санкт-Петербургтан эмэтэрээттэр кэлэн көрбүттэр эбит. Олор чинчиилэринэн буоллаҕына кэдиити эпикут хаха чииһэ олох бүтүн. Ото ол биллэн турар арааһа аһылыкпытыттан экология туругуттан астан-үөлтэн буолуон сөп быһаччы тутулуктаах Үүт ас уонна туох барыта естественно оннук эбит айылҕа уонна тииһин сууммат ата хуох буолла ол онон онон интэриэһинэй ити көстүү кыдьык ол ата саахар иэтэҕэ дии ата саахар аспыт аспыт саахар минньигэс Уонна буоллаҕына билигин отто бэрээдэгэ суох барытын европейскай аһылыкка киирэн хааллыбыт. Инньэ тиискэ эрэ буолбакка уопсай турукпутугар улаханы оҕуста. Холобур ити саахарнай диабеттен ыарыы бу 63 сылларга диэри хаҕа олох дэн көстүү эбит. Дэн көстүү. Аҕыйах. Билигин хайдаҕай? Билигин наһаа элбэх. Аны туран сүрэх ыарыыта эмиэ оннук. Былыр сахан хойукка диэри саха сүрэҕэ улаханнык ыалдьыбат. Билигин оттон бастакы миэстэ таҕыста. Сүрэх ыарыта. Өлүү сүтүү аһар элбэх. Инньэ ити былыр ол медицина хаҥаһайдан хаҥатыллан эрдэҕинэ дьон доруобуйата уопсай туруга тупсаны мөлтөх бөҕө буолла. Ону ити эппит эппит хайысхаларбытынан эмиэ чөллөөх үчүгэй. Туна туохтар ол үчүгэй туруктаах дьоннор хааланнар били туох курдук буолла дьуот да айылҕа мүһүмэрдээһинин ааспыт дьоннор буолан тахаллар. Биллэн турар биир өттүнэн көрдөххө медицинан хайдан били көрөр-истэр булар ньымата элбээтэ. Урукку курдук буотах ба. Урут бырааһыҥ эмчитиҥ стетоскоптаах эрэ уонна ньиэрбэ бырааһа били тобугу тоҥсуйар өтүйэлээх өтүйэлээх окурдук оҕус маннык уобарастаан эттэххэ хойукка диэри оннук этэ буоллаҕа онтон буолла билигин дьэ курдары көрө уҥуһэтте сылтан аҕалаан эбэскэ былаас сылларыгар уларыта тутууга уларыйда медицина араайынна аңа технология ньыынан били ыарыыны буларыҥ элбээтэ олох айданардаҕына булаллар ньыынан ыарыы эмиэ элбээби били көрдөрүүтэ элбиир Эн хотуртааҕыта үчүгэй баҕайы кинигэни сүрэхтээтиҥ дии туохха библиотека национальная библиотека историческай хаалатыгар бастакы үс хаха бырааһа диэн Прокопий Нестеров Сокольников холобур болорор ити саха бырааһа бастакы саха сиригэр үлэлээбит тэртэн бастакыта диэххэ сөп да маннык чуолкайдаан эттэххэ кини кини туохха Томскайга үөрэнэн кэлэр Томскайга үөрэнэ сылдьан дьэ үрдээх мин соҕор киһим эдэр киһи Тааттаттан төрүттээх Чөркөөхтөн онтон Чурапчыга үөрэнэр үөрэх бары кэрдииһин ааһар били Чурапчы национальнай училищетын бүтэрэр онтон куоракка кэлэн Дьокуускайга Аха прогимназиятын бүүс үһүөн интэриэнэ диэн Аха прогимназиятын бүтэрбиттэр. Ити билигин дьиэтэ үчүгэй баайы дьиэ умайан турар ээ. Киһи хараастык көрөр. Ярославскай. Кулаковскай уулуссатын муннугар. Аха, очон ума билигин да турар диҥэ Ити тугар. турар чөлүгэр түһэриллиэхтээх диэн даҕаны. Аха. Итонна Иза Решетникова туруорсар дии. Аха. Музей оҥороору чөлүгэр Уу дьэ олох түһэртэрээри. буолуо Дьэ ол буолааччы. Аха. хайда буолар. Ол историялаах, дириҥ историялаах дьиэ. Аха. Үс саха бырааһа онно үһүөн үөрэммиттэр. Аха. Хаамай бастакы быраас бу ортоку олорор Георгий Николаевич Слепцов диэн эбит. Хаҥаластан төрүттээх, Сата нэһилиэгэ. Ата билигин булгунньахтаах. Ол кини тыыччах 176 сыллаахха бу прогимназияны бүтэрэн дьылҕа ыйааҕынан дьол тэбэн диэххэ кини онно били выставка буолбут. Аан дойдутааҕы выставка буолбут. Онно Иркутскайтан губернатор, генерал-губернатор хадаанньы ыыппыт аҕаларга, аҕа губернаторыгар. Тэрийэн кыттыҥ диэн. Олохтоох дьоннору аҕалыҥ Олохтоох дьон олохторун дьаахтарын, астарын-үөллэрин Хаха диэн омук көрдөрүҥ диэн. Хайдаҕын көрдөрүҥ диэн. Ону тута губернатор ылынан дьэ тэриллэллэр уонна онно экспонат хомуйа охсоллор уонна ол онно кыттыахтаах дьону буларга эмиэ дьаһал кэлэр. Ол онно бу как раз дьэ тыычах үсүөттэн алталлаахха прогимназиятын туйгуннук бүтэрэ сылдьар уол баар бу. Георгий Слепцов. Ону булан ылаллар уонна кинини ыыталлар. А били дьэ нууччалыы кэпсэтии хайыаҥ Нууччалыы кэпсиирин таһынан түөрт омук тылын билэр өссө. Өссө. Оппур гимназия түөрт омук тылын олох үөрэтэр эбит. Ону мин эмиэ сөҕө саныыбын, оччолорго үрдээҕин да дириҥник, киэҥник билиини көрүүнү биэрэллэр эбит, иҥэрэллэр эбит. Ону хака оҕолоро аһара ылыналлар эбит. Үөрэммит оҕолор үксүлэрэ туйгуннук үөрэммиттэр. Ол дьэ тиийэн Санкт-Петербурга быыстапкаҕа аһары үчүгэйдик кыттыбыттар. Бэлиэҕэ ылыллыбыттар, баар эбит, маннык дьон олороллор эбит диэн интириэһиргээбиттэр бөҕө. Экспонаттары үрдээх эбит диэн. Аһары үчүгэй эбит. Дьо кэнниттэн буоллаҕына ыраахтааҕы бүрүөмҥэ сылдьаллар. Өссө. Онно Боппуоһап диэн кинээс илдьэ барар, халайан. Ол Боппуоһап эмиэ хайгыһанаатым, икки уол илдьэ барбыт эбит. Хаҥалас. Хаҥалас, Хаҥалас эмиэ икки уол илдьэ барбытыттан ол Георгий үөрэххэ киирэн хаалар. Санкт-Петербурдааҕы медицинскэй академияҕа. О, Военный хирургия бэлэмниир академияҕа. Ол бу хаттан бастакы кини студент буолбут онно. Иккис уола Трофимов Иннокентий диэн буоллаҕына, оттон механны үөрэнэ киирбэтин булбатым. Үөрэнэ киирбэтэх быһыылаах эрээри сүппэтэх киһи буолбут. Онно хаалан барар. Ол бар айаҥҥа барсыбыт Барсыбыт уол. Ол боппуоһап буоллаҕын интэриэһинэй диэн оттон үбүлээн ыыппыттар. Киниэхэ үп биэрбиттэр. Ол үбүнэн дьэ бу Санкт-Петербург маннык биһиэхэ курдук ардах бөҕө иһилбит бөҕө дии. Онно буола зонтик ылан биэрбит уолаттарыгар түппүл ылан биэрбит, плащ ылан биэрбит, ары тэрийбит дьэ. Наһаа үчүгэй. Ол Кыһаллыбыт ол. Кыһаллан ахан. Хаччы биэрбиттэрин олох туора ороскуоттаабакка уолаттарыгар туттубут. Интэриэһинэй дии. Атына буолар то оннугу тухтуһуон эбэтэ Оннук курдук. Инньэ дьэ уолаттар онно хаалан биирэ Георгий үөрэнэр. Тыычах 311 сыллаах ол академиятын бүтэрэр, военный хирург буолар. Уонна военный хирург да буолан буолуо. Онно Россияҕа улууспалы хаалан хаалар. Быстах дааннайдарынан буоллаҕына бастаан Чита, Сахалин, Камчатка улууспалаабыт. Онтон кэлин буоллаҕына кинини үөрэппит киһиннэн хаамай бастакы туоҕун таһаарбыт киһиннэн ити Ираида Самоновна Клеорина диэн буолар. Бу элбэх саханы ол иһигэр ити Күлүмнүүрү, бу Сокольниковы, бу Сокольниковы үөрэтэ сылдьан бу Георгийы кини булан ылар. Клеорина. Онно эмиэ элбэҕи суруйбут. Мин ол үлэлэрин эмиэ тахыыпка кинигэлэргэ булан Барахсан бэйэтэ ити репрессиялэнэн игин ыарахан баа дьылҕалаах буола сылдьан ити киһи бөҕөтүн тугун хаха дьонун ааттарын ааттатар улахан үлэни үлэлээбитэ дии. Оннук. Ата саха омуга сүгүрүйэн сүгүрүйэр историга хаатар билиэхтээхпит. Холобур бу Окольниковкын монархист дииллэр буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ били 1910 сыллаахха Романовтар династиялара 300 сылыгар баран делегацияны баһылаан көһүлээн кыттан кэлэр үс буоланнар. Толстойдун кини уруста да? Толстойдун кини уруйсан 1903 сылга диэри олох уруйсан. Анаатын атастаһан. Лев Толстой кытта. Олох санаатын тастаһан маннааҕы балаһыанньаны кэпсээн урусуута ол архивка баар. Ону тону иннинээҕи кинигэлэргэ барытын аара сүдү уруйбуттара. Ол иһин баллаа мин ол кинигэбэр бу кинигэбэр ону уруйбатым. Оттон атын архив докумуоннарын булбуппун киллэрдим. Ол онтон үһүс бырааспыт буоллаҕына арий кэлиҥҥи 1914 сыллаахха бу Иван Николаевич Скрябин эмиэ оточчотооҕу Илин Хаҥалас диэн билигин Хаҥалас буоллаҕа ити. Илин Хаҥалас улууһуттан төрүттээх первый Дьөппөнтөн чэ билиҥҥи диэттэххэ. Иван Николаевич Скрябин 1909 сыллаахха эмиэ бу баарын эппит Липора гимназиябыт реально училищеҕа кубулут уларыйбыт буоллаҕа. Ол ону бүтэрэр, эми олох туйгуннук бүтэрэр. Ити эппиппит курдук хах уолаттар бары үөрэммит уолаттар бары туйгуннук бүтэрэллэр. Ити кэмҥэ буоллаҕына манна даҕаны эттэххэ ити Павел Гаврил Ксенофонтовтар үөрэнэн бүтэрэллэр. Реальный училищены. Онтон уһатта ыллаахха эмиэ балар кэннэриттэн Казанскай мединституту бүтэрбит Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх Георгий Потапов бүтэрэр. Аны туран баллаҕына лингвист учуонайбыт Эмэн Андреевич Новгородов бүтэрэр. Ол Новгородов сыаната архивка булан көрдүм аттестата барыта түөттэ биэс. Улуччу. Онон баллаана мен манна мен ону хоруйдум, билэтэн аһардым. Буха уолаттара үөрэххэ аһара дьоҕурдаахтар, үөрэҕи ылымтыалар уонна тардыһыылаахтар эбит. Бары халгыы үөрэнэ бараллар. Ол холобур реальнай прогимназияны реальнай бүтэрэммэн дойдулары хоруксутту хаалыахтара сөп этэ буоллаа. Онно хоруксуттаабыт элбэх да буоллаа. Оннук улахан үөрэх буоллаа дии. Олумала кинилэр дьэ халгыы үөрэнэ бараллар. Халгыы үөрэнэ бараннар бу барастаан. Ото Иван Николаевич туһунан халгыы кэпсээтэххэ кини 1914 сыллаахха бүтэрэригэр ити аан дойду эриитэ аан аһыллан хаалар. Ньанан баллаҕына врачтары барытын эриигэ ылаллар. Онно ньанан аан дойду бастакы эриитигэр кыттар. Ону хомойуох аны билиэҥҥэ түбэһэр. Билиэҥҥэ түбэһэн ол онно билиэҥҥэ түбэһиитеттэн утарыта киирсиигэ хэрилэһии буолбатах ол оборону бириэмэтэр генераллар таҥнаран биэрэн чэ гарнизон барыта билиэҥҥэ барар. Сүүһүнэн генерал, үс сүүсчэ эмчит, ол иһэр биһиги Иван Николаевич. Онно буоллаҕына билиэҥҥэ Германияҕа сылдьан дьон эрэйи-буруйу көрөр. Онон баран врач буолан уонна түөрт тылы үчүгэйдик билэр буолан тыыннаах хаалар. Уонна өссө онно врачтыыр. Врачтыыр, билиэннэйдэри эмтиир. Эн ол туоҕун устуоруйатын ити ол архыптарга. Архыптарга. Уонна бу холобур Прокопий Нестеров Сокольников туһунан кинигэ элбэх. Уруллубута. Аарышы кинигэлэр бааллар. Онно би архивтар көрдүм. Ото бу Георгий Николаевич бастакы пресс туһунан улаҕа аҕыйах. Тоҕо диэтэххэ, ити баарын эппит курдук кини эргиллэн кэлбэтэх, инньэ билбэппит. Үгүс киһи билбэт эбит. Билбэппит. Хаҥаластар даҕаны үгүстэр билбэттэр. Билдьэ билигин кэлэн аймахтара дьааннара диэн. Ото аймахтара дьааннара төптөөх боппуруоһу биэрэҕит. Аймахтара дьааннара бикке киһиэнэ холобур Сокольников Прокопий Нестерович кэнэ элбэх бааллар. Бээтин киэнэ буолбатах, били бииргэ төрөөбүттэринэн барбыт. Оттон Иван Николаевич киэнэ эмиэ бээтин киэнинэн аҕыйах, убайын кэннэринэн элбэхтэр. Бу үрэхтэниигэ Иван Николаевич улубайынан аймахтара кэлэн кытыннылар. Сүбаатык тыл эттилэр. Уонна өссө эбии мин көрөдүк эбэтэр баллаҕына булбатах архивный документарбын илдьэ кэлбиттэр, хаацкалаахтар. Ону арышы кэпсээттилэр уонна кэпсэттибит. Ньанан өссө алгыы үлэлэһэр эмиэ хайысха үөскээбит курдук буолла. Отто бу Георгий Николаевичка буолла кырдьык аймаҕа пока биллибэт. Онон баран интэриэнэ диэн туох ити булгунньахтаахха аҕата көмүллэ сытар сирэ баар. Баһылай Аартыка диэн өрүһүйдүөр турар ровно Аартык. Ол онно сылдьан тугун аҕатыгар били уҥуоҕун үрдүө таас оҥорбуттар. Улахан сүүнэ таас уонна түөрт өттү төрдү хоруктаахтар. Бу кинигэҕэ ону киллэрдим хааскатын. Онно балаана кыахтаах буоланнар. Вот, өпкөтөн ити кыра уолгуттан диэн. Кыра уолгуттан Михаилтан таптыыр, убаастыыр, ытыктыыр аҕабар диэн уруйуллубут. Ол аата ол Михаил Хлебсоп үөрэхтээх буолуон сөп. Үөрэхтээх буолуон сөп. Уонна буоллаҕына таһыдьааннара бааллара буолуо. Иккис аан дойду хиритиэр эмиэ хахалартан бырастар кыттыбыттар дии. Саха ириттэн элбэх кыттыбыта. АПРдар бааллар. Уонна эр дьону таһынан өссө дьахталлар кыттыбыттара. Элбэх. АПР дьахталлар бааллар, эмчит сестралар бааллар, биэсэрдэр бааллар. Онон кыттыыга Сталинград кыргыһыытыгар иҥэн Виталий Андросов аҕата онно Тимофей Сосин Тимофей Сосин олох кыттан госпитал халайан сылдьыбыт эбит госпитал Майор Сосин диэн ити Виталий Тимофеевич баарыгар аҕатын аары сүрдүк үйэтиппитэ. Кинигэ суруйбута. Хас кинигэлээх. Ону таһынан бу биһиги медицинскэй журналбытыгар статьялары уруйталаабыта. Нена Малана Тимофей Егорович Сосин үйэтитиллэн турар. Түменти халдааттарын ахтыыларын ааҕаччы ол биир хака бырааһыгар түбэспитим ону хантан сылдьаҕын иин диэн хахалыы миин ыйыппытыгар соһуйан өлөһүспүтүм диэн билбааһырын кытар халдаат. Биир интэриэһинэй буолуо диэн түгэнэ кэпсээтэххэ туох манна Бүлүү уола медицинскэй оскуола диэн Дьокуускайдааҕы медицинскэй оскуоланы бүтэрбит фамилията бастаан Иванов диэн эбит. Онтон буоллаҕына аатын комсомолец активист бөҕө манна үөрэнэ сылдьан аатын улар фамилията уларыттарбыт Тугуновскай диэн буолбут. Онтон салгыы айан айан массыынатынан олоссон поеһынан айанна итиһири иннигэр туохха тиийбит Ленинградка тиийбит онтон Москваҕа кэлбит онно манна хитэ үөрэммэтэх эбит биир икки курсу ол онтон хитэри үөрэнэр киэһэ үлэлии үлэлии дьэ хайдах курдук бу үөрэххэ тардыһыыный бу Сокольниковыҥ биир оннук айаннаан тиийбит баҕана били үлэлээтэххинэ эрэ көмөлөһөр киһитэ суох. Инньэнэн буоллаҕына биирдэ иккилии үстүү үлэлии-үлэлии хаччыланан айаннаан иһэр. Бу Тугуновскай эмиэ оннук үөрэнэн чугаһаҕына арыый собуокка үлэлээбит кини. Заводка үлэлээн онтон аны мединститукка киирбит. Московскай бастакы Московскай бүтэрбит. Ону онно как раз тэһириэ аҕаланар. Тылланан ыыппатахтарын Ярославль куоракка үлэлиир хирургунан үлэлээбит. Ону ыыппакка ырыттахтына тылланан сэриигэ барар. Уонна байыаннай хирург буолар, үлэлиир. Онно буоллаҕына Ленинград анныгар ити оборона кэмигэр эбит. Онно эпэрээссийэлии турдаҕына немецтэр туох баар ити Кыһыл Кириэс, международный Кыһыл Кириэс ини суруллубут докуон буолуон сөп. Госпитал тыытыллыбахтаах ытыллыбат бомбаламмат үөһэ буоллаҕына балаакката кыһыл кириэстээх үөһэттэн көстөр буолла ол үрдүнэн немецтериҥ буоллаҕына үттү бомбалаа биһэллэр эппэрэһили турдаҕына инньэнэн ол Тугуновскайбыт онно өлөн хаалаахтар ол онно дьонуор хуруйар эбит дьэ тохтааман диэн уоскуйуҥ аһара мунчаарымаҥ эргиллиэҕим быраас сэриигэ өлбөт Бу журнал Якутский медицинский журнал диэн баар эбит дибат да бу эн манна үлэлиигин ди бу таһаараһын манна үлэлиибин ото бу ити инньэ диэн эйиэхэ хоруйдатахха холобур журналбыт быйыл тэриллибитэ 15 сылын туолла 2003 сыллаахха тэриллибиппит вот онно ити баарын кэпсэтэн ааспыт медицинскэй центрбыт Алкиват Сидорович Иванов директор этэ ол онно мин журналбыт центр буоллахпыт науканы тэрийээччи науканы көҕүлээччи науканы атын атын регионнарга омуктарга тиэрдээччи биһи наукабытын журнал наада диэн киирэн кэпсээбиппэр олох үөрүүнэн ылыммыта инньэнэн тута тэрийэн кэбиспиппит журнал 2003 сыллаах бу бастакы нөмөрбүт маннык онтон дьүүлэлээх хамсаан бу кэнники нөмөрбүт сирээ маннык олорбут үбүлүөйдээх нөмөрбүт бу маннык уларыйдыбыт ото формата биир уонна сыала-соруга эмиэ биир саха сирин медицинскэй наукатын ситиһиилэрин киэҥ араҥаҕа таһаарыы уонна буоллаҕына хайдыыбыт туһунан кэпсээтэххэ оттон 2007 сыллаахха сурунаалбыт ити Россия наукаҕа уонна үөрэхтээһиҥҥэ министиэристибит иһинэн баар үрдүкү аттестационнай комиссия испиэһэгэ диэн баар. Ол испиэккэ киирбит сурунаал бэчээттэммит үлэ диссертацияны көмүскүүргэ олох төһүү күүс буолар. Ол иһин буоллаҕына биһи журналбытыгар ол быраабыл быппыт 2007 сыллаахха түөрт сыл үлэлии түһээт, ол иһин баллааны дьаманна били диссертация суруйуохтаах аспираннар уонна аспирана уох бэйэлэрэ быраастар үлэлии сылдьар таһынан аны туран доктораннар статьялара киирэр. Оччонон бу олох идэлээхтэр туохтарыгар эйгэлэригэр идэлээхтэр идэлээхтэргэ анаммыт сурунаал. Эмчиттэргэ, медицина учуонайдарыгар, туонус биллэн турар студеннарга студеннар эмиэ көрөллөр. Ол ол испиэккэ киирэммит дьэ билигин биһиги улахан ити аспираннарга, да диссертация көмүскүүр аспираннарга, соискателлэргэ, доктораннарга аха таһынан атын регионнартан кэлэн эмиэ бэчээттэнэллэр. Олорго улахан көмө буоллубут. Бу элбэх кинигэни хуруйбуккунан, оннонтон туох бэйэҥ бастаан бу эмчиттэр ортолоругар эргийэ сырыттаҕыҥ дибат да. Онто билигин хуруйааччы буолан, дьэ хуруйааччы диэн дьоннору кытта билистиҥ, хайдах дьон буолаллар эбитий? Үөрэнэ да сылдьан Кэлин даҕаны отон уол кыыс да буолуо баар кыргыттары билбэппин уолаттар иһин били оччолорго да кыыска анаан буолуо хоһоон курдук суруйаҕын. То хоһооҥҥо маарыннатан туора хоһуйар курдуккун буолар. Үксүн кыыска аныгын быһыылаах. Оннук иэйиини кытта кэлэр. Оннук буолар этэ. Ол ону билигин өйдөөн санаан кэллэхпинэ уонна урукку блокноттарбын тэтэрээппин көрдөхпүнэ ол оччоттон хаҕаламмыт эбит биирдиилээн бааллар оннук суруйталаабыт. Уонна онно холобур СГУ-га үөрэнэ сылдьан онно улаханнык дьарыгырбатаҕым. Онтон кэлин ол үлэ-хамнас үтүрүттэрэҕин. Онтон дьэ бу кэлин 2000 сылларга буолуо. Онто хайда эрэ хоһоон суруйарга холонуохха дуу диэн диэбит курдук киирбитэ. Уруккуларбын хостоон көрөн, онтон хаҥа суруйбуппун туох эмиэ мунньан кытыы бэс сыллаах бастакы кырачаан хоһоон хомурунньу бэчээттэрбитим. Саха полиграф издатка. Ол ону холобур чэ били айымньы хуолтата диэҥҥэ тема кэпсээтэххэ ийэбэр диэн көрдөрдөҕүм дии. Марфа Ивановна кып-кыра. Манна бу бу өссө бу мантан маннык кыра буолар. Кып-кыра ытыс саҕа буолар. Көттө ааҕахтаабаппын. Арыйан көрөм, оо, дьэ кыра кинигэ эбит диэтэ. Онто кэлин буоллаҕына кэлиҥҥи кинигэлэри Мария эттэммиттэрэ. Аны тиийэн көрдөрдөхпүнэ, уук, дьэ арый эттэммит, үчүгэй эбит диэн оннук сыана быһар. Медицинскэй кииннэр, медцентрдар уһаллах үбүлүөйдэригэр эбит. Ол аата кытын чүскэ эбит. Медцентрга билигин да баар буолуохтаах. Түмсүү уоҕун курдук буолан баран уруйар, хоһоон уруйар үлэһиттэр, быраастар, сиэстэрэлэр бааллар этэ. Олору түмэн Петр Картаев онно холбуйааччы этэ. Мин хоһоон уруйарбын бастакы киниэхэ биэрдэҕим билэр. Ата Валерианча кытын манна атын тэрилтэ да буолларгын быһыылаабыт диэтэ. Инньэ онно хомуурунньуга киирдим. Ол хомуурунньуга эмиэ тахсыбыта. Ыллыктар диэн. Эмэн туматын ырдыбыт, сүрэхтэни диэххэ, сүрэхтэниитэ буолар. Уонна Баһылай Боно, прозаик, эмчит, врач-хирург. Үрүнэ кэллилэр, кытыннылар, аахтылар, көрдүлэр уонна тыл эттилэр, хөбөҕүмэ биэрдилэр. Иккис кинигэбин эмиэ оҥордум, иккитинчи тоҕуска. Ол онно хайдары били суруйарга чэ кынаттаммыт курдук буолан дуу, тиэмэ, сюжет көстөн олорон уруйаҕын эбит. Ньана Малышева онно хоһоону талбытым диэн ол аҕыйах тылынан элбэҕи этэ үчүгэй эбит диэн аат. Хайдаара аҕыйах мин оттон мин мин хоһоонум холобур Турсун этэн аһарбыттаах эбит эрэкэ-дьэрэкэ туох тыллар поэзия тыллара диэн. Миэнэ буоллаҕына ол эрэкэ-дьэрэкэ оҕус буолбатах күннээҕи оҕус тыллар буолан баран мин ону туттаммын били санаабын этэн элбэҕи этээринэбин. Ойуска киириэххин наада. Ойуска киирдэххинэ дьэ үлэлиэҕиҥ диэтэ. Били ойуска киирдэххинэ хайдах эрэ эбээһинэстээх курдук буолаҕын. Киирэн баран өйдөтө хоннук эбит. Бастаан утаа били көҥүл киһи буоллаҕын. Уруйаҕын Уруйаххын да уруйуо да уоххун сөп. Онто бу кыһыл тастаах кинигэ. То бу кыһыл тастаах кинигэни көрдөрдөхпүнэ, кэпсээтэхпинэ бу эмиэ кыайыыга сыһыаннаах. Кыайыы эттон ылын улаханнык эттон ылы китин бес сыллаахха бэлиэтэммитэ. Онно бастакы конкурс буолбут эбит. Бүтүн Россиятааҕы конкурс, литературный конкурс. Кыайыы дьоруойдара диэн. Кыттыбытым. Үс хоһоонунан. Үс хоһоонну кыттыбытым. Ону мин тэкиэн туттарым диэн бу биир хоһооммун бу 2018-ка туох таҕыста. Финалистар, полуфиналистар уонна финалистар айымньыларын түмэн кинигэ таһаардылар. Онно мин киэн туттарым диэн ол үс хоһооммуттан биири киллэрдилэр. Уонна буоллаҕына биири хаамай ити кырдьык хахаһыр эрэ буолбакка Россия ону таһынан киэҥ урукку Сэбиэскэй Республика билиэн наада диэн Иван Николаевич Кульбертинов туһунан Билиэн хаһан эрэ уола Иван Ивановичтыын аһары үчүгэй кэпсэтиини ыыппытыҥ дии. Ол Иван Николаевич Кульбертинов туһунан тоҕо диэтэххэ дьэ бу аатырбыт снайпер буолла. Хаханы аатырдыбыт, хаханы эрэ буолуо да. Сэбиэскэй Союз бэһис снайпер эбит. Били тугунан көрдөрүүтүнэн 419 немецкий талабырдьыты уоккаммыт. Ол талабырдьыт төһө киһини ишетиэ өлөрүөтэ аллааты. Ону кини ол ирдэһэр бүһэр курдук суох гынар. Уонна буоллаҕына тон хомойуох иһин улаханнык оттон ити наҕараадата туордьа мэтээл бөҕө биллэн турар ылыахтаах кыһыллаҕа. Онон баран икки төгүл Сэбиэскэй Союз геройугар түһэ сылдьан баран кыайан билиҥҥэ диэри Биһиэннэри оннук буолбакка сылдьар. Хомолтолоох баҕайы. Россия геройугар түһэрэ сылдьыбыттарын ол Россия геройун билиин биэрбэппит диэн ааттаан биэрбэтилэр. Бу кинигэҕэ били полуфиналистарга маннык бэлиэ биэрбиттэрэ. Ыыттылар да эбэтэр ыҥыранды. Ыыттан ыыттылар аха. Бикиниэни кытта ыыталлар. Ньуна Малана тоже бу Иван Николаевич хоруйбутум туохтаах бэлиэ курдук Эйиэхэ мэдээл биэрбит курдук буолан тахсар. Бэлиэ курдук хаалар диэн эмиэ хары үөрэбин. Уонна биллэн турар бу биир снайпербыт биһиги киһибит оннук биллибитэ, көстүбүтэ эмиэ үчүгэй. Онно сөп манан даҕатан этээрин памятник туруруохтаах этилэр дии. Эмиэ хайаттарынан эҥин радионан, телевидениенэн эмиэ кэпсэтии буолбута буолан баран тоҕо эрэ уҕарыйан хаалла. Ата памятник элбэх туруораллар. Үп аҕыйаата быһыылаах. Ону мин таманна бу кэпсэтиигэ хин элбэх истиэҕэ диэн мин бэйэм айдара хом санаабын тиэрдэринэм. Бу манна киһиэхэ норуот үбүгэр тутуохха, хаччы хомуйуохха диэн кэпсэтии барар. Мен эхпэр оттон маны үгүс өттүн үбүн тэрийитин судаарыстыбалын сөп этэ. Отох киһилээхпит. Оннук аха. Билигин ол норуот күүһүнэн биллэн турар норуот күүһүнэн дойдутун туһугар эрилэспит киһини дойду бэйэтэ дойду киниэхэ иэстээх Аны туран баллааны ханнары кытыыга ити маяк призывной пункт таһыгар эҥин диэн эти кэпсэтии бара сылдьар. Олох киин куорат киинигэр туруохтаах. Эйэне бу дьикти туох баҕайы кинигэлэр тахсыбыттар дии бу туруоруннум өй-санаа өрөгөйүн өйдөбүнньүгүн диэн били я памятник себе воздвиг нерукотворный диэн Пушкин тугунан ааттаммыт холобур бу Дьокуускай куорат памятниктарын туһунан дии. Онон Горбалаана арыйдаххына эн бу холобур куораппытыгар баар памятниктар ис хоһооннорун, хаһан турбуттарын, архитектордарын, скульптордарын игин хуруйаҕын онон анаан хоһоон хуруйан иһэр эбиккин дии. Бэм токуйдан таһарабын. Чинчийээччиҥ көстө сылдьар, бу үйэҥ тухары чинчийбитиҥ наука үлэһитэ буоларын көстө сылдьар. Илиэнэ баллана ити кидьик кинилэрбэр буолла кэлиҥҥилэрбэр бастакылар мутта бу туатылар хоһоон хоһоон онтон кэнникилэрбэр буоллаана тугу атыны киллэриэххэ диэн бүгүн аайы тэтимнээх олох дьоно үлэбитиэхэ насыда тиэтэйэн баран төннөн аара көрөҕүн туох турар да турар турар да турар хайаабаккын онто бу манны ылан аахтаххына ээ кырдьыктаҕына дьоһу курдук туохтаах кэпсээннээх ипсээннээх пааматынньык турар эбиттии диэн көрөргө уонна бу үс тылынан эн хайыр таһараҕын билэргин билэҕин сахалыы билбэккин нууччалыы ааҕа тураҕын онну курдук ол иһин баллаана билимэннэ ол иһин бу куоракка памятник аһар элбэх эбит оннук эбит маны ылсан көрдөхпүнэ элбэх 200 баар быһыылаах ол онтон мин бардым батым ото бу киһи олоҕор дьаһаҕар биһи историябытыгар улахан оруоллаах миэстэни ылбыт дьон уонна событиялар тустарынан памятниктары биансетте памятник киитти. Эн была бу икки бииргэ төрөөбүттэргин кытта хуруйааччы хойустаргар бааргыт дибат да Галина Нельбисова биир хойуска бар Саха сирин хуруйааччыларын союһугар онтон эһиги Намылылыын. Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын хойууһугар. Таайбыт Михаил Иванович Егоров баара. Ол этэр этэ. Эһиги бу урукка-дьыкка сыһыаҥҥыт, дьоҕургут, аҕаҕыт өттүттэн бэриллибит быһыылаах диэн. Быһыылаах буолуо да бэриллибит диэн этэр этэ. Биһиги кини таайым буолла ийэм өттүттэн. Ийэм быраата этэ. Ол ийэ өттүттэн улахан суох, үөрэхтээх, уруксут. Ото кини дьиҥинэн кини этэ буолла, үөрэхтээхпит Михаил Иванович идэтинэн учуутал этэ, 9 сыл үөрэх министиэристибэтин бастакы ол биэстин үлэлээбит. Ону ол этэрэ оруннаах, тоҕо диэтэххэ аҕабыт ол эмиэ кыра үөрэхтээх, түөрт кылаас үөрэхтээх. Ол баран хуругуһа дьига биһириир этэ. Хаһыаттан кырыйан илии суоттара хаһыаттан кырыйар. Уонна буоллаҕына кыымтан кырыйан хахалыын тигин мунньар баала. Ол интэриэһинэй ордук кини күүстээх дьону гражданскай сэрии сылларын туһуна суруйууну кырыйан хомуйар этэ. Уонна кэллэхпитинэ, студенты сылдьан кэллэхпитинэ, каникулга кэлэһиппит, каникулбут уонча күн. Кэллибит бастакы күнүгэр тугу эмэ суруйтараатыыр. Аҕалыыбыт ыраҕадьы. Онтон ыраҕадьырбыт көстөр, бisi кэлэ суруйуохпут диибит. Чэ-чэ диэн кыыһырбыта буолан баран тохтоохтуур бу. Хаатыр эрэ. Тугу хонуун ханна барай бүтэ хаалар. Оннук же хаалан хаалар. Билигин кэмсинэбин. Ол онно ото оҕо аас эдэр балахпыт. Ону өйдөөбөтө эбиппит. Эмиэ олох ураты киһи эбитэҕэ. Уруйуохха истиэххэ баар этэ. Ону ити уолаттар кэпсииллэр билигин. Оччолорго уолаттар аҕабыт хаста звеньевойдаабыта окко. Онно били оччолорго хонон өрүү сыталлар балааккаҕа эбэтэр ханна эрэ дьиэҕэ. Онно уолаттарга оскуола оҕолоро дьэ кэпсиир эбит. Наһаа кэпсээннээх этэ дииллэр аҕаҕыт. Наһаа да кэпсиир этэ. Сороҕор этэллэр кутанаҕа оннук киһи уох быһыылаах дииллэр. Валериан Парфеньевич бу манна кинигэҕэр суруйбуккун түмүк тыл оннугар дьоҕус кинигэ оҕотугар барыта баппата биллэр, манна талыллан киирдилэр, өйгө-сүрэххэ түспүттэр диэн ол курдук биһиги биэрибитигэр эмиэ 38 мүнүүтэҕэ барытын эмиэ кыайан кэпсээбэппит. Ол да буоллар дьон-сэргэ барахсан һэргээбит, сэҥээрбит буолуохтаах дии санаатым. Наһаа бу туһалаах уонна кырдьык биһи олохпутугар олохпутун өйдүүрбүтүгэр, ааспыппытыгар, историябытыгар сүрдээх суолталаах үлэлэри оҥоро сылдьаргыт. Онон махтал быыс булан кэлбиккэр. Онтон көрөөччүлэрбин кытта кэлэр биэриигэ диэн бу биэриибин түмүктүүбүн. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.